le voin lama chuan Cuban Cichlid bia zaka kan ti mai a scientific name chuan Nantopsis tetracantha ania Cuban Cichlid hi a breed dan ti hianin keimaina ka breed to atlang pui zoi karon tar lang don ani a breeding tenga hianin sangha azirin alien le te zirin alien le te angaya chu Google lama suggestion tam tak mutun a thei ome keimaina ka breed na teng hi chu teng fit thuma sei fit khat le chan ve sang le fit khat le chan ve zau ania kadu to khop maya amaro chu anau te than len na ne ro hi chuanin hei ai teng lian a du thu samani lian a hian an thang chaka ka mu dana chuan sexing a hian anu le apa hri thanna hianin keima mu to china chuan anu hi atea apa hi alian tlang puya chuti rol chuan an rong an color hi apa hi adum lutuk lo boka anu hi adum deu zoka a spot ero hi chu apa hi adum spot hi atam zoka chuti rol chuan anu hi adum ataka adum taka hi aliana a spot hi atam lo zoka adum tak zok tinani chu an cho keimaina ka pek tlang pui hi chu tetrabits kan ti mai tetrabits complete le tubifex worm le bloodworms te ka pedeu tlang puya temperature a hianin community teng akada hianin temperature hi atlang point 24 le 26 akada tlang puya ka breed dona mating vel dia kada than hian temperature hi ka ti sang dewa 30 vela kada tlang puya 28 nen an mani hi tetracantha Cuban kan ti hi an lian ve thei khop maya inchi som pakhat 11 inch te an ni theya puya tui common temperature hi 24 to 30 hi an du dan ni in ka hria keima chuan ti chuan pH a hi 7 to 8 vel hi keimaina test kit a ka tesa ka da dan le an tui omna chu ani deuh tlang pui ti chuan tuntum hi ko voi khat tina nia ale peka sanghadang po tile zel tura kain beiseya chuti rol chuan adu khop lo na tam tak omanga atlang pui kanon ti zoi ni adang po kan tile zel tura nga yang kan lo me